distintas e distintos deputados, señór Vise-Ministru dos Asuntus Parlamentares, no povu doben Timor-Leste, liuliu ba Companhia de Jesus, Jesuíta, no sarani sira hotu. Votu de pezar ida-ne'e ita halo atu nu'udar forma de, nu'udar jestu de agradesimentu ba Padre João Felgueiras, nu'udar misionáriu portugés ida husi kongregasaun Companhia de Jesus ou Jesuíta, maibé nia fuan no nia raan ema Timor. Tanba Padre João Felgueiras nu'udar ema ne'ebé mak konsege sobrevive iha funu desde 1975, kuandu iha tempu ne'ebá ema barak deside sees husi Timor, fila ba Portugal, maibé amu deside mantein iha Timor, permanese iha Timor ho povu Timor-Leste. Aleinde ne'e, iha 1999, depois de referendu, Padre João Felgueiras kontinua deside atu halai ba Dare hamutuk ho povu Timor-Leste ne'ebé moris, sofre nu'udar konsekuénsia husi invazaun durante 24 anos, nia deside atu halai ba Dare hodi hela hamutuk ho povu iha fatin ne'ebé maka povu sira buka atu salva an, hamutuk la'ós Padre João mesak, maibé Padre Martins, misionáriu jezuíta portugés ida hotu. I Padre João Felgueiras nu'udar mós antigu profesór iha Externato de São José, ne'ebé sentenas de jovens i alunus iha Externato maka uzufrui formasaun, edukasaun, formasaun umana. I amu la'ós, Padre João la'ós ema ne'ebé maka edukadór ou formadór, mentór espirituál de'it, maibé nia mós sempre iha fiar katak Timor-Leste ne'e nu'udar país ida ne'ebé nia povu hetan opresaun oioin, povu oprimidu tebetebes, i Timor-Leste ne'e merese atu sai nasaun ida ne'ebé livre no independente. Nune'e maka durante okupasaun Indonézia, Padre João investe barak nia tempu iha edukasaun, iha siénsia no formasaun umana ba joven sira, i nia sempre fó lia-menon ida katak povu Timor-Leste nia raiz siénsia ne'e sei la forte ou sei la metin bainhira la akompaña mós ho morál, edukasaun morál. Nune'e, durante okupasaun Indonézia, padre nu'udar mós kapelaun ba ema moras iha ospitál, no mós prizaun, liuliu ba prizioneiru polítiku sira ne'ebé maka hetan kastigu, hetan tortura, hetan sofrimentu iha ita-nia luta ba libertasaun ne'e. Padre nu'udar mós padre kapelaun ba prizioneiru polítiku sira no viúvas da guerra i kónjuge sira ne'ebé sira-nia kaben sira nu'udar prizioneiru polítiku. I Estadu Timor-Leste rekoñese ona padre nia kontribuisaun hodi kondekora nia ho medalla Orden de Timor-Leste. Legadu ne'ebé padre husik hela maka sentenas de jovens ne'ebé barak ohin loron iha valór iha Estadu ida-ne'e, balu hanesan profesór, balu hanesan médiku, balu hanesan ministrus i até balu hanesan polítikus. I nia lembransa seluk ne'ebé nia husik hela maka Eskola Amigos de Jesus. Ho nune'e, hakarak mós hato'o agradesimentu profundu ba Padre João Felgueiras nia dedikasaun no kompromisu, no nia paixaun, no nia domin ba povu Timor-Leste, no mós ba Companhia de Jesus, no liuliu ba amu nia família sira iha Portugal. Ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o hodi fundamenta. Obrigada. Ha'u fó tan ba proponente. Hotu, deklarasaun de votu, la'ós deklarasaun de votu, votu de pezar ida ne'ebé mak iha ne'e, hatudu duni hanesan ohin deputada Lita Sarmento, ita rezume ba buat rua. Ida, Padre João Felgueiras santu, ida fali segundu maka Padre João Felgueiras defensór ba kauza libertasaun nasionál. Wainhira iha maluk sira ne'ebé maka dezde Externato to'o tesik mai, barak mak hetan persegisaun, hanesan kedas ohin dehan. Amu sai hanesan fatin ida ne'ebé maka fatin seguru ba hodi sira bele laran metin ba. La'ós de'it ida-ne'e, maibé inan-faluk sira hotu, hanesan, por ezemplu, embaixadór Amorim Dias nia mamá, ne'ebé maka inan frájil ida iha momentu ne'ebá, maibé mós apoia amu hodi bele haree ba situasaun sira-ne'e. Amu, aleinde ida-ne'e, fó mós bolsa, la'ós de'it ba Externato sira, maibé ho tempu ne'ebé mak pasa, fó mós bolsa de, fó mós apoiu mós ba selu ema barak ninia estudu, i ida-ne'e importante tebetebes atu ita lembra. Iha momentu istóriku ida fali maka kuandu iha kauza ida 12 de novembru, kuandu iha ne'ebá iha risku ida ke boot tebetebes, iha ne'ebá maka amu mós sai hanesan defensór ida ne'ebé maka seguru tebetebes. Tanba iha barak ne'ebé maka tama iha ospitál, barak mós tama iha prizaun, ho amu nia funsaun hanesan kapelaun, amu salva ema barak, hodi nune'e bele sai hanesan defensór ida di'ak duni ba ita-nia kauza libertasaun nasionál. Tanba ne'e mak hetan kondekorasaun barbarak. Hanesan mós timoroan, hanesan mós kolega sira seluk ne'ebé maka hetan besik-besik mós ho amu. Hakarak hato'o mós agradesimentu ba Companhia de Jesus, ba hetan sarani bibi-atan di'ak ida ne'ebé maka mai serví duni Timor, isin portugés, maibé klamar, raan, fuan timorense. I amu ninia legadu ida-ne'e husik hela ba ita, hein katak ba oin ita bele kontinua nafatin saida mak amu husik hela ba ita, mak ne'e de'it. Obrigada. Muito obrigada, señora Prezidente. Lalais de'it, ita agradese ba obra tomak ne'ebé mak amu João Filgueira halo iha ne'e, no mós ba Companhia de Jesus, jezuíta sira ne'ebé mak kontribui ba ita-nia rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak liuhusi kontribuisaun sira-ne'e igreja halo, iha momentu ne'ebá, povu sente duni katak iha ita-nia ema sira ne'ebé mak sempre hamutuk ho ita mak igreja, liuliu hanesan padre ne'ebé mak foin ita temi, amu João Filgueiras. Iha ne'e mós, tanba ninia servisu, nia kontribuisaun sira-ne'e mak iha momentu Prezidente Lú-Olo na kualidade Prezidente da Repúblika rekoñese saida mak amu ne'e halo i kondekora amu ne'e iha naquela altura, kuandu Prezidente Repúblika, Prezidente Lú-Olo nia tempu, kondekora nia ho grau ne'ebé maka nia merese atu simu iha nia moris hodi fó kontribuisaun ba ita-nia rai ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele aumenta tan. Muito obrigada, señora Prezidente.